Amboghe sai. Amboghe sai. Amboghe sai. Me hégha le ni ntehe me a. Unsura no. Ke yem tabe lam me hégha le ni ntehe me. E o. Man banen. Man ngogol tuba le tobo tobo. Man banen, man basale tobo tobo. Ndi inyungi yi. John Bebonge. Ibede kale aman banen ko tebe balen solen sol tem na wo. Abele ngane boma man banen bebonge. Ne kala man banen ko tebe balen solen sol tem na wo. Enyu len bi ben yi le man banen ko man basa. Ya batarabes. Ba ka be bi le ban ko banen bon bang gol tu banana. Ko banen bon basa bana tobo tobo. Bale aman banen ko tibi balen solen sol teb na mo. E o. Maki mana banai long basa maki banai. Ba jonyu kunde ba kor mbok ba kor long. Bale mbok lo ti moni mbok lo kot moni. Nyu kena sanga kunde ne bisu. Nyu ka kunde. Man basa abe muti. Ayong dolatan. Ngira yap dolatan moni nganda. Abe le abe soso moni. Man basa hawom pego. Ayong dolatan abi na table. Nyemono sanga kunde. Ngaba yemne. Dolatan ni membi na table. Diambar bole ba munu kunde ni ni ejo. Ba yo kunde ni ni yeng ba ma chelma ni kop. Ba kunde ni ya bono ba nen ba yemu. Bonyele kunde nyu Cameroon yoso. Ya bon ba nen ba yemu. Nye lang boko bi rabi. Atele ba yong dola tande abi amati. A haujo na mpek. Akor. Akake. Nyule ba bi ba ile go bondo ba nen ba sawana. E o. Di bala man ba sa yi tamla. Nye bala yi tamla. O yi ndeg la man ba nen ma nyu. Di bala yi bala mura ma nyu wa yi be tamla. Ni la ga wa man ba sa tamla anka bol ngor lu tuba. Gere ya man ba nen tamla anka bol ngor lu tuba. Di ba bi wa ba ne bol na no ngor lu tuba. He mbarlay. Ni nok be yoy pele bo banen banduk bianga. Bo ngo man ba sa yi bol kenge man banen banduk bianga no. Maki mo wa kana ba sa yo yi pes. Nyel ba mo yi tamla. Ba yi tamla. Mo yi manyo jo tamla ye senganda. Ye kana ngan la na to manyung wa mbong la yule ni tam la be ya ka le tam la ne ke le bolo mala e go man ke no di ki bono ba sa ya bo ma chang ma bono ma ba bono ma chang ye te man ba sa bo ma ka ndam ngon ba sa angel ke bo bo ngo na tele ngo bo kana kana abu kana bla ma be ngo to ba Canada ye bo nga angel la ke bo na tele ngo bo ka Muntia ka ken la din na no ke man ba sa bono ba chang jamu sui la bala e aman ke wan lul he mba yong e he tam la le un to be bare le han lul un to be bala tam la nyu le ki bala tam la o ile ma yong no no bala tam la ile bala ma yong no bala pam la ma yong no la ha ke be be kai de mbaru bon ba sa de chang ma chang an tam la be ndo ambar be le ngon basale tamla. A nke dok a bép kee. Kada a mbép kee nano. Ndi e a man ke kalak me wan lul he. Song le nje tamla le a loga a man ba sa a man ba chang. To ile ma nyung to ibele ma nyung nlana ma nyung le kar ngwa we nok a. To ile ma nyung to ibele ma nyung nlana ma nyung le kar ngwa we be bon ba sa bon ba chang. Bo man lan ngon ba sa o che tamla. Le go go bebe kay. Bebe ka be le mbok ye kon ni hop pulasi ni hop ba yong mbok ye constitution. Ebe ka mbok ba bichila ba ka le mbok c'est la constitution. Alors Daran kenyo Ngaran ke ndap bapôdôl hala Assemblée nationale. Ngaran ke ndap bapôdôl. Ndap bapôdôl biti mambén, bitila mambén beki to gwe. Mambén ma ye boro 1960 ba bitila mo. Ndi nongo be mambén ma. Bala hos mambén ma. Suna bungwa be hawo mo. Bala hos mambén ma ba nowe. Ndi mambén ma bapôdôl batila mo wa ke gwe song ya ke gwe. Ber batila mo won yibe bo. Hal nyam bok ye. Ila ka ba sogo sogo ba nte ma map. Ngos mama ngwa we. Nyele ngara mpodol, ngara député Assemblée nationale, ngara ba etila mamben. Ils nous engagent. Ils engagent les générations futures. Donc mbok ye constitution. Joman ka long basale mbok ye année. Mbok ye année. Nyule ki alors. Ngara mamben ma yo yu constitution yo babti yo. Le Assemblée nationale biyon 1960. Songa be gwe meta to songa be gwe. Mais ça nous engage nous tous. Ngos. Nous sommes là pour nous. Hala. Hala ni ki mboko ye. Kara ba sogo sogo ba ti mamben mambi ba ti mbok ba yek na. Ba yek na ba kum besong. Bone mbura yap. Mporu ngwa we. Ma ma mando mbok. Le ndombok. Ndombok ma mbai mai matan. Lok ba wai. Song lo loyer. Kangaye. Masogaye. Voilà, yang bandi aye, yang bandi. Dia bangkale bon ba to me la lo lumbande nyoma nyile ki ma ki mo wa ke ha bongwe. Wa ha bi nyom bandi ba lo bol to me. Donc to me la ko le ki le to mel. Nyile ki ngara bon ba to me la ha bi nyo bo so bon ba ndombok. Ngara bon ba to mel wa ki ba ke ha bongwe ba ha bi mbandi. Ba lo bol na to mel. Ba ya ba pa ndir mel ici. Bi jek bebe, bo to mel ni jek. Jong ele to mel. Ha to mel na no ba yed ha. Ki ngera be ha. Apen makang. Apen makang. Ya le kiki, ya le bakana bon ba jama ba tiengui. Ago ngui manga. Ago ke ngui. Ba sogo sogo. Apen bakang. Dile la na ba la nonye, ba na mbombo ba korba. Bon mbor ni ten jara. Nimba ni sebe jole. Ya banka di park. Nimbo de ya do ma se ba mana manda ba koko kere tomen. Len lo de bok le ten jara ma sebe le park. Le mani park nya kinya amba bambi ba. Do ba lo de ba ar nangui. Bola ki ba nol iking e. Ili em. Di bela malaki ba yek na laki ba poso ma ilan dam yara. Di ba mo laki di park. Hello. Di park ko ki wa arna. Donc ba nla yila ndap yada ba nsébél ki le parc. A mbôô ba yila ndap ba nsébél ki le parc. Ba adna ngôi bo le ki ba nol i kiñe i, ba nol mbombok nu. Ba kal le, Kii ni boñ la nano? Man di pak, nye ki yak a bii bé man di pak. U mbii man di pak, ndiihe nlôm, ndiihe nlôl mbôda yoñ. Inyu ba bi kal bé le kii, ba homa ba bi kwele bé sôñ tagbe, me kal bé le kii, ba héya bé mbombok, ba nol mbombok. Inyule mbombok, mut binam bé nyen a ntéé mbombok, bôt ba basôgôsôgôlô bon ba ntéé mbombok. Donc a mbombok a nhelba béba jam, ndi a nhéya mbok i yé mbombok i mbombok niñ yosôna. A ba yi le ki ba nol ndik we. Donc ba nsébél basôgôl le ba la ba yoñ we. Le mut nan nunu. Hala. Adna ni. Donc mbok i yé ni ki donc hala to mel nano man di pak basôgôsôgôl ba bé a mbii bana. Ndi me me nla bé bii ngond lipak, me mbii lipak, ngond lipak jam li ngwéé me. Donc hala nyen hala nyen di yé. Mbok i constitution. Donc to yi u nhôs mbok to yi to yi bé di ngwéé we. Bon, bala yi bé di ngwéé we avec di ngwéé bé we quand même hala ki di ngwéé we. Donc nte bala nte ngond Basaa, nsômbôl le bôk bé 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 ke. Di ngwa di ngwa ka tamla, di ngwa ka bale ki we ngondung je, ngondu ki, be bon ba sa bana bon ba chang. Nte ma nyu wala bo kala tamla, ka ba tamla, bo ke bep ke, ki ma bep ke, lobu su bep ke. Mbar be la tamla, le le ba bep ke, mbar be la tamla. Ngara bep ke na no, nka go. Nka ya go ka lobu ni pe. Eka kala e man ke kalak me e ngondo ke ki lengana la e manyung eka kaka e asogo ba yigbe dang yi wa yigbe ke man ba chang ah mbale me ka kiri nkwel e ngwala me kiri nkwel e apayem a apay pite nak man kor ma se ngandak man te sai nkub me ke kalani man tora len Facebook ma arabe arabe sai nkub me e man nok ma se ngada apayem ala nti ma ken la ki bolu men sal buru le me bot la me karo bisu jonga me man kado ke bisai bi ban we le lolong be tuwen nom ki ngok le nom ki ngok le te bon ba bon bong le ba obong si wangi ba obong si wangi to ba kirbe e bo si wangi to ba si ma a bo si wangi to ba kirma le bo si wangi ba kang be ni kangal ba yip be ni nehi ibagla hala tabe ba penda e penda tabe amboge sai ba penda e penda tabe ko ba kor ma senga daga apaya noga a mo mala ba kor ma kera bolul bisu leke ngala Abraham nyamba ya Abraham le anche Sodom ile Sodom abe ampen machang ni mama be di nyamba Abraham anka nyam yele nyo Sodom man Abraham abe nyo le Lot ni basa Lot abe neveu Abraham ni basa neveu atabe yo beni yibela man ma yung ay man wong donc man Abraham Lot abe Sodom ni nyamba Abraham anka nyamba lamba nyamba baba mo matan mabur ba Sodom o unche Sodom nyamba hene Abraham so mo ma na mabur nyamba ya nche be Sodom Abraham so mo ma mabur nyamba ya nche be Sodom a so mo ma mabur di Abraham nyamba e anyamba so no bang di bale ba bur ba tan ba nyo Sodom unche Sodom nyamba ya nche be Sodom di lengale Sodom bur ba tan ba be be yonde mo ba di lor nyanga be hemble nyamba ya wa ni leke apem nga men tude ka men to na mo kon ma singa la atabe ki wota ma me me gok mi lobu ke wom pe ki ba ngonde mi yoplo se Aline Miranda ngara nyam bong lora antebe me lengol ansi be barbele e apwa mi mbo ya me ma singa ndak kala nti ma si ibe boso na me yibe ndi mo me yibe mo no Facebook ba man ko ma mon amon ka kama nyange le kama vongol mo bala mbok ke de bisu bo man ke wam fol hambe nyang yang ebe me vongol mo bala mbok ke de bisu man ke wam Robert Ebenezer Songa yak angale ngol choba ni na no le ngo ngo natale ngo buka tole kan ka ina be lama be ngol choba Canada donc be boso ba ni ko na me masi ni la da bor batan. Ni lelaa bôt ba tal njom me nla bé tjé minkwel, me nla bé téé minkwel mi, to ba bana pe ba nsol me, ba nsol me. Nye Nyambe Abraham le ki. Nye bana bôt ba tal me nyoo Sodom, me ntjé bé Sodom. Beni ki, beni ki nomba bital bi nkobla. Nye ba mbô ba tada ba yé Sodom. Beni lelaa da bôt ba tane ya bôt ba samal. Yon inyu nan me, inyu nan me nkena mbok ni bisu. Noga. Ndi nga me nka pot mbok nano, bo a ta bé ki pot mbok, a yé pot Bibel. I bé nye Bibel ki, be ka ka, be ka yele bé mañga ma me. Be ka yele bé mañga ma me. Nga Lot, nga Lot a ka ke ngwéé, he Nyambe a ka la solop, Nyambe le ke solop i likowa li, li so. Likowa li so jon li ngok lituba. Me me ka bé le ngok lituba nkoñ si bégés. Ni hola ke me mpot bé ndi. La montagne de so est une montagne rocheuse, c'est une caverne. Ni le, Ka Nyambe a ka Lot le ke, ke solop ke likowa li so. Lot nye Nyambe le ke nyo i ha, ngwal me, me mwa me mbol yo, hi i mbong la i ligi me. Lot a ka solop ha mon pe. Ngara hi bi mal na nga Nyambe ma che Sodom. A ka Job kere ngok e so, so se ay ngok, montagne rocheuse ay ngok tuba a ka Job kere ngok dans cette caverne. Nyo nye a yi nyo ni bon be bora ba, nye bon be bora ba ba bu ba bu ho yam, ba bu yu.